Горнай улууһугар киин улуустар депутаттарын уонна Бүтүн Россиятааҕы олохтоох бэйэни салайыныы сэбиэтин республикатааҕы салаата кыттыылаах семинар буолан ааста. Бэйэни салайыныы органнара тэтимнээхтик сайдыы кэмигэр үлэ-хамнас хайдах салайыллыахтааҕын ырыттылар. Манна билиҥҥи тирээн турар уустук боппуруостары ону кытта хайдах үлэлэһэргэ, олохтоох бэйэни салайыныы органнара бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэн, уопсай сүбэнэн норуот олоҕо тупсарын туһугар хайдах үлэлиэхтээхтэрин туһунан кэпсэттилэр. Биһиги бу тэрээһини тэрийбит сыалбыт биир сүрүн төрүтүнэн буолар олохтоох бэйэни салайыныы органнара бэйэ-бэйэлэрин кытта эмиэ сөпсөсүһэн, бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн үлэлииллэригэр, норуоттарын, нэһилиэнньэлэрин туһугар үлэлииллэригэр диэн. Семинарга турбут биир сүрүн боппуруоһунан гектар түҥэтиитэ буолла. Маныаха нэһилиэнньэ олорон хаалбакка хайдах бэлэмнээх буолуоҕун туһунан, ону тэҥэ коррупция боппуруостарыгар киэҥ кэпсэтии буолла. Билигин наһаа элбэх докумуону, наһаа элбэх көҥүлү, наһаа элбэх эккирэтиһиини күүтэр. Кини эппиккэ дылы хаччытынааҕар ол проблема буолар биһиэхэ ити тутуулары ыытарга. Итини документациятын судургутуохха наада. Киэһэҥҥи өттүгэр депутаттар волейболга күөн көрүстүлэр. Манна Дьокуускай куорат хамаандата тэҥнээҕин булбата. Онон бу ыаллыы сытар улуустар депутаттарын икки ардыларыгар уопсай сүбэнэн сомоҕолоһон үлэлээһини тэҥэ доҕордуу сыһыаны өссө төгүл бөҕөргөтөн биэрдэ. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.